Mohi e motle wa lenaneo le lo ratang, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Re a o amohela hape sabateng sena se monate se molemo, sabateng sena sa Morena Modimo. Ka lebitso ke wa hao ka mehla ke Thapelo wa letete la mohale. Tsatsing lena ke tlile le moholo wa ka ntate Moeketsi Sello ke enwa wa mmona pela ka mona ke yena a tlo re robela bohobe ba letsatsi lena. Ntate Sello a ko ba o tle ka malume. Ke a le dumedisa bana beso, ke thabile hape hore le kgutlile le mpitsitse hore ke tlo abelana lentswe la Modimo le lone se ka Modimo a ka ba le lone bohle. Ke a le bona Amen. Thank you moholo wa ka. Ha sa tshilo jwalo he mohi e motle e re ke tle ke o hopotse he jwalo ka mehla hore o tseba go tla ka mahlakore a mabedi jwalo ka mehla go tla ka Facebook-ung go tla le ka YouTube ke choose my kgethela mme he ka nako ena ke o fe nako yane ya hore o ko nke metsotsonyana o romelle melaetsa he ho metswalle ya hao ho beng ka hao ho bana beno ho batswadi ba hao ho molekane wa hao mo etsa hela nthwane lenaneo le monate lane se le qadile se ka ba wa fetwa o tlo se ka bua le wa shebella o le mong ya ba bona ba a fetwa ke go wa bona hape re ke o hopotse he mmohi e motle hore haeba o na le dikopo tsa thapelo kapa o na le dipotso kapa o na le ditlatsetso thutong ene re tlo tla re e fumana ka ntate Sello o tlo bo se o e otla he boteng leo le o leng ho lona la Facebook kapa hona kanaleng eo ya YouTube eo o shebeletseng o le ho yona. Sehloho seo ke se fuweng seo ntate Sello a tla ka sona ke se reng fela Morena Modimo o se ke wa ntumella ka lebala. Morena Modimo o se ke wa ntumella ka lebala. Don't let me forget. O sontso o utlwa he mohi e motle hore se tshwere ditaba tse ngata sehloho seno mme Morena Modimo o tla re manollela ditaba tseo ka leleme la ntate Moeketsi hoseng hona wa Sabata. Ntle le hore ke o senyetse nako mohi e motle e re ke o meme re inamise dihloho re meme monga mosebetsi ona hore a re tataise. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, re a o mema Jehova ke rona bana re tla qala mosebetsi wa hao, mosebetsi wa beke le beke. Ntate ya matla ohle re ke ra o qala, re ke ra tsamaya o se teng ka hare ho ona mosebetsi ona. Re kopa ntate o ko nke marapo o tsamaye ka pele ho rona hore etelle tsohle tseo di tla etsahala mona ebe tse tla o tlotlisa tse tla phahamisa lebitso la hao fela. Kena pelong le kelellong le mmeleng wa moholo wa rona ntate Sello, jwale le rona bohle ba mametseng tlo re fe pelo e mamelang le kelello e mamelang Jehova. Qetellong ya letsatsi re tle re ho bile molemo hore re ile ra ipha nako ho tla ba le wena e ba le rona sabateng sena ka Jesu Kriste ra rapela. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo wa le he ntate Sello e re ke re he Morena Modimo a tsamaye le wena marapo ke ao ke a fetisetsa ho wena. Ke lebohe hape ntate Letete, ke dumedise babui ba rone hohle moo ba leng teng nakong ya ha jwale ha ile monana re kene sabateng se halalelang, mme ke dumela hore bohle ba rone ka tlasa mathata ohle e ka bang re na le ona Modimo santsane a re baballetse. Ke dumela le se le kgathetse kompona hobane ntate Letete ka mehla le matsatsi wa nna re nke ke fete he ke nne ke abelane lentswe le lone bana beso, mme ke leboha hore le santsane le mphile monyetla hore ke kgutle o tlo abelana lentswe lena mmoho le lone re ke re buisane ka ditaba tseo le hore Modimo o batla re di arolelane. Mme pele re ka kena lentsweng ke tla kopa hore re bule ka thapelo. Mmabaledi wa bophelo wena senatla sa lehodimo, re bana ba hao mme re a dumela senatla sa lehodimo hore o setsa ka mehla le matsatsi, mme o tsohle tse ka ba re o etseditse tsona tse sa lokang hoseng ha letsatsi la kajeno ka mehopolo ka diketso le ka dipolelo senatla sa lehodimo re leballe tsona, empa mabitso a rona le a malapa a rona senatla sa lehodimo a tloha se ka lebala empa wa ngola ka hare ho buka ya bophelo. Re fe kutlwisiso le bohlale ba ho utlwisisa seo o batlang re se utlwe tsatsing la kajeno, mme o re matlafatse o re tiise ho tsohle tseo re etsang ka Jesu Kriste. Amen. Jwalo ka ha sehloho se buile sa hoseng wa letsatsi la kajeno se reng Morena Modimo o se ke wa ntumella ka lebala. Ke se ke ile ka hlokomela makgetlong a mangatanyana dilemong tse fetileng hore jwalo ka batho e batla e le setlwaedi hore re lebale seo re se etseditsweng.
e sa shebe fela tabeng ya hore o se etseditswe ke Modimo, empa le seo se etswatswang ke bana beno, seo se etsetswang ke ntatao le mmao kapa baahisane mmoho. Re na le nako le mokgwa wa ho lebala tseo re di etseditsweng. Mme ka hona ke ile ka re ke dutse ke nahana, ke shebisisa, ke ipatlisisa, ka fumana hore ka nako enngwe Modimo o etseditse ntho tse ngata tse molemo, empa ke na le ho lebala ha ke iphumana ke le ka hare ho mathata. Mme ke batla re bule re lebelletse haholoholo temana ya Isaiah, mme kgaolo ke ya 44, temana ya 21. Mme yona e re, elellwang teng Jakobo le wena Israel, hobane o mohlanka wa ka, ke o bopile. O mohlanka ho nna, Israel ha nke ke wa lebalwa ke nna. Monana re utlwa lentswe la Modimo le hopotsa Israel hore rene Modimo a keke a tswile a re lebetse le ka letsatsi le ha e le le leng. Empa bongata ba rona ha re iphumana re le mathateng, ha re iphumana re tsamaya moo re nahanang hore e se le rona fela, ha rena tshehetso, ha rena bao re ka buisanang mmoho le bona, ha hona ba e le hore ba utlwisisa mahloko le mathata ao re fetang ho ona, re na le ho lebala. Mme ka hona Modimo le ka hore hopotsa hore re ne re dule re tseba hore ka mehla le matsatsi ohle a keke a tswile a re lebelletse. Ke tla be ke itshetlehile haholo bukeng tse tharo tsa Joshua, empa he bana beso le se ke la tshoha ha ke bua ka dibuka tse tharo tseo. Ke tla be ke leka fela ho di sobokanya mmoho hore ke tle ke leke ho tlisa ntlha e ke batlang ho e tlisa, e leng ntlha e kgolo ya hore Modimo a re thuse hore re se ke be ra lebala. Re tla be re shebile haholoholo buka ya Joshua, kgaolo ya 3, kgaolo ya 4 le kgaolo ya 5, empa nkebe ka di bala kaofela. Wena ha o na le nako moo leng teng, e se ka o ka ba na le motsotso wa ho dula fatshe mme o ko o ithute se molemo ho tswa bukeng ena ya Joshua. Mme ke tla qala ka ho lebella temana ya 15, kgaolo ke ya 3 bukeng ya Joshua. Mme yona e baleha ka tsela ena, e re ba jereng a reka ha ba fihla Jordane, mme maoto a baprista ba jereng a reka ha a qala a kena metsing. Mme tswela pele ka ho hlalosa temana ena, e re Jordane e ne e phela e tletse ka nako tse ngata, haholoholo ka nako ya kotulo, moo e le hore ebile e ne e tshela le lebopo. Mme se bohlokwa se ke batlang ho ithuta sona, kapa se ke batlang hore nna le wena re ithute sona, ke hore ha re a tshwanela ho bua ka tumelo, ha re a tshwanela ho bana le maikutlo a tumelo, empa re tshwanetse hore re tsamaye ka tumelo. Ha baprista ba ile banka a reka ena ya selekane, mme ba le leetong la bona la ho ya lefatsheng la tshepiso leo Modimo a le ba tshepisa lona, a le tshepisa bontatemoholo wa bona, e re bolella hore hang fela ha maoto a bona a qala a kena ka hare ho noka ena ya Jordane, ke moo re bolellwang hore metsi a ileng a ema. Mme sena se mpolella ntho e le nngwe, hore jwalo ka bana ba Modimo, tumelo ke ntho e leng bohlokwa haholo. Ho ba bohlokwa hore re bane le tumelo lentsweng la Modimo, ho ba bohlokwa hore re tshepe Modimo ho seo a re bolellang sona. Mme ha lentswe la Modimo le fihla ho wena le re o tshwanetse o nke kgato, o tswele pele, o tsamaye, o tshwanetse ho etsa jwalo. Hobane bongata ba rona re batla ho bana matshwao, re batla ho hlalosetswa, kapa re batla tseo e le hore se bonahala pontsheng, moo e le hore ke hona fela re ka dumelang hore Modimo o na le rona. Empa mona ba ile ba fuwa molaetsa o le mong fela wa hore ba nke a reka, mme baetapele le baprista ebe bona ba kenang pele. Jwalo ka ha re tlile bana beso, ke ne ke batla hore re kgutlele morao moo e le hore ke re na ke eng seo Modimo o etseditseng sona. Mme ke ka hona ke re hohle moo o leng teng, o tshwanetse ho ithuta ho tshepa Modimo, le ha e le hore bopaki ba boteng ba hae ha bo. Bongata ba rona pele re ka nka dikgato, re batla re be re bona boteng ba Modimo, kapa hona le matshwao a itseng a tla re bontsha hore Modimo o na le rona ka mehla le matsatsi. Empa ha hona letho le ne le pakela baprista hore Modimo o na le bona, ntle le lentswe le la fiwa la hore bona ba tshwanetse ba hatele pele. Ho ba bohlokwa bana beso hore ka mehla le matsatsi a bophelo ba rona, re nne re tsebe hore Modimo a keke a tswile a re furalletse, hobane tshepiso tsa re etsetsang tsona ke ditshepiso tsa di bolokang. Ke ka hona ke re Modimo o se ke wa ntumella le ka letsatsi hore ke lebale seo o ile wa nketsetsa sona matsatsing a fetileng. Hobane jwalo ka bana ba Israel ha ba ile tshela noka ya Jordane, seo re ithutang sona ke hore Modimo ke Modimo ya tshepahalang. O ile a nka dikgato tse mmalwa tse ana batla hore ba tle ba ithute ho tswa ho tsona. Mme ka hona bana beso, ke batla re nne re ithute ho tsamaya le ho tshepa Modimo ho tsohle tseo re di etsang. Hobane ka mora hore baprista ba kene ka hare ho noka ya Jordane, Bebele ha o e bala e ya o hlalosetsa hore hang ha maoto a bona a ile a thetsa metsi a noka ena ya Jordane, metsi a ne a hlaha hodimo a ile a ema a etsa lebota.
Mme se re ithutang sona hape ke hore hare ha noka eo ho ile hwa tsamaya, ba ile ba tsamaya moo e le hore ho omile teng. Modimo o na le kutlwisiso ya hore a keke a emisa metsi feela mme a tlohela hona le seretse moo ba tlo feta teng. Ke ka hona Modimo ha o fetisa mathateng, ke ka hona Modimo ha a tsamaya le wena. Le ha a kene bothateng mmoho le wena, o tla etsa bonnete ba hore o fa dikgato tseo o tshwanetse o di hate hore o nno o tswele pele. Mme ke ka hona ho ba bohlokwa hore ha ile a re ha ba qeta ho kena ka hare ho noka ena ya Jorodane, taelo e ile ya tswella e ne ba botsa hore ba tshwanetse ba tle ba nke majwe a sehopotso ka hare ho noka, ka hare ho bohare ba noka eo ba tle ba tshele noka mmoho le ona. Mme seo o tshwanetseng ho se etsa ke hore wena sehopotso seo ba nang le sona sa diketso tsa Modimo ke eng? Ba bang ba rona re lebella matsatsi a fetileng, mekete e rile ra feta ho yona. Ha bana ba rona ba hola ba ntse ba keteka dilemo tse ngata, ke yona tsela eo re hopolang boholo ba Modimo ka yona. Empa se ke botsang wena kajeno ke hore na ke eng seo Modimo a o etseditseng sona, se e le hore e tla re le ha o tsamaya tseleng, o tla nne o phele, o se lebella, o sheba morao, mme o hopola hore na Modimo o ile wa nketsetsa eng. Sehopotso sena se ne ba se hleha, se ne se etsetswa hore ka letsatsi leo le hore bao ba sa tsebeng hore na Modimo ke mang, ba e le hore ha so ka ba nka tumelo eo e le hore nna le wena re ile ra ikgethela yona. E tle re ka letsatsi le leng ha bana ba hao ba o botsa hore na hobaneng o santsane o dumela tumelong enana, hobaneng o santsane o itshwareleditse ho Modimo enwana, o tla bana le sehopotso seo e le hore o tla ba supisa ho sona hore ke ka lebaka la diketso tsenana, ke ka lebaka la seo Modimo a le a nketsetsa sona, ke ka hona nkeke ka tswile ke mo lebetse. Mme ke bona ho le bohlokwa haholo hore jwalo ka mmui le wena momamedi hohle moo leng teng nakong ya ha jwale, hore o tshwanetse o phela o na le lebaka le le hore hobaneng o itshwareleditse ho Modimo. Majwana a ba ileng ba nka ka hare ho noka ya Jorodane, a ile a laelwa ke Modimo hore ba nke ba etse sehopotso, hobane o ne a tseba hore leetong lenana, tseleng enana eo re fetang ho yona, ho tla bana le nako e le hore ha re tsebe hore na ho fihlile jwang hore re be re tlo fihla moo re leng teng. Mme ke ka hona ha o ntso o tsamaya, o tshwanetse o nno o hopole hore Modimo ha a furalle bana ba hao. Hobane ka mehla le matsatsi ohle, ho ba bohlokwa hore wena moo o leng teng, o bane le kamano pakeng tsa hao le Modimo wa hao. Ha ho bohlokwa ebile ho keke hwa tswile ho thusitse hore wena ka mehla le matsatsi ohle o hloke seo e le hore o itshetlehile ho sona. Ha o ka re o tswela pele, o tla fumana hore jwalo ka bana, mme ke dumela hore hohle moo o leng teng, o tla tseba hore bana re na le tlwaelo ya ho se hopole kapa ya hore re be re fihle boemong bo e le hore le teng re lebala le batswadi ba rona. Ha ko nahane feela jwalo ka batho ba re hodisitseng, empa re na le nako eo e le hore ho etsahala hore re ba le bana. Jwale nahana ka Modimo hore na ho etsahalang, hobane bongata ba rona ke Modimo eo re sa mmoneng. Re na le ho ikgatholosa tseo Modimo a re etseditseng tsona. Re na le ho itebatsa tseo e le hore Modimo o re fetisitse ho tsona kapa o re qobisitse ho tsona. Mme ha ekare o bala bukeng ena eo ya Joshua, kgaolo ke ya 4, temane 21, ke moo o tla fumana hore o ile a re ha a bua le bana ba Israel, a re e tle re ha bana bana ba le botsa hore na, kapo ba botsa bo ntata bona ka dinako tse fetileng hore na majwe ana a emmeng monana a bolela eng. Mme le tla bolella bana ba lona le ba jwetse hore Israel e ile ya feta ka hare ho Jorodane e omile. Mme wena seo o tshwanetseng ho ipotsa sona ngwaneso ke hore na ke eng sesupo se tla jwetsa bana ba hao mohlang o se o se teng ka hare ho kereke, mohlang o se o se teng ka hare ho lelapa, o se o fetile. Ke eng se bana ba hao ba tla se sheba mme se ba hopotse hore na o le wa ba etsetsa eng, hore na ho fihlile jwang, ho tlile jwang hore ba be ba fihle boemong boo e le hore ba ho bona nakong ya ha jwale. Mme re tshwanetse ka mehla le matsatsi ohle re tsamaye re ntse re hopola seo Modimo a re etseditseng sona. Ho na le ba bangata dikerekeng tseo le hore ho tsona nakong ya ha jwale, ha ba tsebe bomme le bontate ba e le hore ke bona bathehi, ke bona ba ileng ba qala diphutheho le dikereke tseo re leng ho tsona nakong ya ha jwale. Ba lebetse, mme ho ba bohlokwa hore ho bane le bao ba e le hore ba tla ba supisa morao, ba ba hopotse moo ba tswang teng, hore ba tle ba tsebe hore na Modimo o ile a ba etsetsa eng, hore na ho tlile jwang hore ba iphumane e le maloko a diphutheho tse fapafapaneng tseo re iphumanang re le ka hare ho tsona. Ka nako e nngwe ho ba bonolo hore wena e re ha o se o hodile, o itjheba, ebe o re tsena tsohle tseo o nang le tsona ke ka matla a hao, ke ka thato ya hao, ke ka tseo wena o ileng wa iketsetsa tsona hore o fihlele tseo o nang le tsona.
Ho bonolo haholo hore ka nako e nngwe o itjhebe, o nahane hore ke ka lebaka la thuto ya hao, ke ka lebaka la tjhelete, mme tsohle di ka wena ke ka lebaka la hao. Ho bonolo haholo hore ka nako e nngwe ha o se o hodile, o fihlile boemong bo e le hore o na le tseo o nang le tsona, o lebale hore na hore o tlo fihlelle tseo o nang le tsona keng. Mme ke ka hona ke ile ka bona ho le bohlokwa hore ke tlo hopotsa nna le wena hore ho bohlokwa hore re ne re kgutlele ho Modimo, re re Modimo o ske wa ba wa ntlohela ka lebala le ka letsatsi le le leng tsohle tseo nketseditseng tsona. Wa lebala ha jwale hore ho no na le nako ka hare ho bophelo ba hao moo e le hore o ne o sena dieta, mme o ile wa dula fatshe wa rapela hore Modimo a o lokisetse. Mohlomong wa tloha hobane wa fumana dieta, ka mora ho fumana dieta Modimo wa o phahaphahamisa, wa iphumanela baesekela, mme ka mora hore o phahamise wa iphumana o se o na le koloi. Ka mora moo wa iphumana o se o na le tse 2 kapa tse 3, a o tlositse ntlong e nyane, a o behile ntlong e kgolo. Ke dumela hore ho bohlokwa ngwaneso hore ka mehla le matsatsi o bane le monyetla, o bane le motsotso oo o dulang fatshe, mme o ko o nahane, o hopole seo Modimo a o etseditseng sona. Hore ho no na le nako e le hore tseo o nang le tsona kajeno o ne o sena tsona. Ho ne ho na le nako e le hore tseo o ne o di labalabela e ne empa e le ditoro, empa ha jwale ke ditoro tse phethahetseng. Ho na le leloko ka hare ho kereke ya lona ha jwale e le hore ha e tsebe bomme le bontatemoholo hore na ba fihlile jwang, ho tlile jwang hore ba tlo ema moo boemong ba leng ho bona. Mme jwalo ka ke bolele hore nna ke tswa ka hare ho phutheho ya ka ya Trayville, moo e le hore ho na le maloko a kekeng a tseba maloko a kereke ya ka a maholo, a ho tshwana le bontate Mkhwanazi, a ho tshwana le bontate Molupi. Hwa etsahala hore bana beso ha re hola re lebale bathehi, batho ba ileng ba re thusa hore re tle re hule tumelong e re leng ho yona. Mme ke batla ho le nka ke le kgutlisetse morao hore ha le ka hopola la shebisisa nako e bane ba tswa Egepeta, ho na le leloko le e le hore ke leloko le ne le sa tsebe letho ka ha Modimo. Ke leloko le ile la holela lefatsheng la baditjhaba, leloko le e le hore le iphumane fela e le hore lona le tseba, le na le setlwaedi sa hore na Modimo ke mang, mme le ile la fella lefelleng. Mme ka morao ho moo ha ba ntse ba hola ba tsamaya lefelleng moo, ho tla leloko le letjha le e le hore ha lena maiphihlelo a Egepeta, ebile ha lena maiphihlelo a Israel. Seo ba se tsebang ke leeto la lefelleng fela. Mme ba keke ba hopola hore na Modimo o ile a ba tlosa jwang lefatsheng la Egepeta hore ba tle ba tlo iphumana ba se ba le lebopong la noka ya Jordan. Ho bohlokwa hore ka nako e nngwe o bane le maiphihlelo a ho hopola moo o ne o le teng. Ho ba bohlokwa ka nako e nngwe ya hore o ko o hopole hore na Modimo o tlositse kae hore o tlo fihla moo o leng teng. Ka nako e nngwe re a lebala maiphihlelo a rone e le hore re ile ra iphumana re lla, re sokola, re hloka sena le sane, empa Modimo le ha ho le jwalo a nne a tswela pele ho re tshireletsa. Ha o ka re wa batlisisa, o tla fumana hore Modimo ya mosa, Modimo ya lerato o ile a ba boloka hore diaparo tsa bona di skebe tsa taboha, dieta tse ne ba di rwetse di ske tsa fela. Empa ho na le leloko le le hore ka nako e nngwe le ikgatholosa tsohle tseo Modimo a ba etseditseng tsona. Ke rata ho lebella tsela enana ka leihlo le leng le le hore jwalo ka bana ba Modimo, re na le nthwena ya hore re batla ho itebatsa kapo ho bana le maikemisetso a ho itebatsa seo Modimo a re etseditseng sona. Ho na le ba bang ba rona jwalo ka badumedi ba e le hore re rata ho etsa ekare ha re sa hopola hore na Modimo o re fumane kae. Re rata ho iketsa ekare ha re tsebe hore na Modimo o re phahamisitse kae. Ke bona ho le bohlokwa bana beso hore re nne re kgutlele morao hore re hopole seo Modimo a re etseditseng sona. Ke ka hona bukeng yona ena ya Joshua o a leka hore a re nkise leeto la hore a re utlwisise, hore re tsebe ho utlwisisa hore na ho ile hwa etsang ka bana ba Israel. Ha o ka re o bala bukeng, ke tla rata hore wena ya nang le monyetla moo o leng teng o ipalle bukeng ya Joshua kgaolo ke ya 5 temana ya 6. E re bana ba Modimo ha o ka e bala ya o bolella hore ba tsamaile dilemo tse 40 ba le lefelleng. Mme e re bolella hore banna ba e le hore ba ne ba fetile dintweng, ba ne ba tswile Egepeta kaofela ho ile ba fihla moo e le hore ha ba sa le teng, hobane ba ile ba se mamele lentswe la Modimo. Empa le ha o le jwalo Modimo ditshepiso tsa hae o ntsa tswela pele ho di tshepisa, le ha e le hore banna banana ba e le hore e ne le diqhobane tsa ntwa, ba se ba fetile, nako ya bona e fedile, empa Modimo o ile a hlapanyetsa bana ba bona hore o tla ba isa lefatsheng le letjha, lefatsheng la Kanaan. Mme ka ho utlwisisa temana eo ka e nka ka ke re ho na le dintho tse 2 tse ke batlang hore re tebise maikutlo a rona ho tsona, e leng dintlha tse 2 e le hore ke ho kgetheha le ho tiiswa.
Ho ba bohlokwa haholo ngwaneso hore ka nako e nngwe o kobane le monyetla wa hore o tsebe hore ho na le seo o tshwanetseng ho se etsa pele o ba leloko la Modimo. Ho na le tseo o tshwanetseng hore o di amohele ka hare ho bophelo ba hao pele Modimo a ka o ananela jwalo ka e mong wa bana ba hao. Mme ho ile ha ba bohlokwa hore hobane ba ne ba sena maiphihlelo a ho tswa Egepeta, seo ba ne ba se tseba ke lefelleng fela, mme le diketso tsa Modimo ba ne ba sena kgopolo ya tsona. Modimo o ile a tshwanela hore a tle a leke hore a ba kgutlisetse ho yena hape hore ba tle ba tsebe ho mo tseba hore na ke mang. E re ke o bolelle ngwaneso hore ka nako e nngwe hore o tle o be o mong wa leloko la bana ba Modimo, ho na le dintho tse o tshwanetseng hore o di ntshe ka hare ho bophelo ba hao. Hore o tle o tsebe ho etsa thato ya Modimo, o tsamaye ka tsela eo Modimo a batlang o tsamaya ka yona, ho na le ba bang ba eleng hore o tshwanetse ho ba furalla. Seo ke lekang ho se bolella ke hore Modimo a tle ba amohele ka botjha, o ile a etsa selekane le bona hore bohle ba ele hore ke Ma-Israel kapa ba batla ho ba Ma-Israel, ho sa kgathalatsehe hore ke ne ba tswa Egepeta, mme ba nkile qeto ya hore ba batla ho sala Modimo morao. Ho ne ho na le seo ba tshwanetseng ba se etse. Mme kaofela ba ele hore ke bashemane bahlanka ba ne ba batla hore ba kene lelokong la Israel, ba ne ba tshwanela hore ba bolotswe. Empa hee rona hona jwale re keke ra hlola re sa bolotswa ka tsela eo ba ne ba bolotswa ka yona e leng nakong ya kgale, empa hona tjena lebollo la ngwana Modimo ke hore a bolotswe pelong ya hao. E le hore tsohle tsa kgale tseo a neng a di etsa o tshwanetse a di furalle. Ke ka hona ke re Modimo nthuse hore ke ske ka lebala tsohle tseo nketseditseng tsona. Modimo o nthuse hore ke hopole hore o mfetisitse kae, o mpehile kae, mme o santsane o nkisa kae, ke tse bang bohlokwa ka hare ho pelo ya ka. Ke ka hona bana beso, ha re kopane hoseng ha letsatsi la kajeno, ke re ke buisane mmoho le lena hore nka nako ya hore o buisane le Modimo ya hao, mme le wena o ko mo kope o re Modimo o ske be wa ba wa ntlohella le ka letsatsi ka lebala tseo nketseditseng tsona. Ho ba bohlokwa ka nako e nngwe hore ho bollong ha hao o tsebe hore polotsong ena ya hao ho tla etsahala ka nako e nngwe hore ho na le ba tla o furalla, ho na le bo o kekeng wa tsamaya le bona hobane o tla bo tsamaya tseleng e fapaneng. Hopola ka nako e nngwe hore ho rorisa Modimo ka nako e nngwe ho tla etsa hore ho kgaohantshe le ba bang be ele hore ha ba utlwisise tsela eo o ikgethetseng yona. Ha e le hore ho rorisa Modimo ha o ke ho qabanya le batho be ele hore ha ba utlwane le thato ya Modimo, o tsebe hore ha o so ka ba o kena thorisong ya nnete, ha o so ka ba o nka qeto ya ho teba lentsweng la Modimo. Mme ba bang ba keke ba utlwisisa hore hobaneng hoseng hwa letsatsi le leng le le leng la Sabata o tsoha, o tsamaya, o ya kerekeng o lo kopana le baena hore le arolelane lentswe la Modimo. Empa wena o tla be o tseba hore na ke eng se etsang hore hoseng ho wa letsatsi le leng le leng la Sabata o itukisetse ho kena ka hare ho ntlo ya thapelo. Mme ka hona ke re ba bang ba tla makala ha ba o bona o binela hodimonyana, ba bang ba tla makala ha ba utlwa amen ya hao e batla e utlwahala ho feta ya ba bang, hobane ba keke ba utlwisisa se leng ka hare ho botebo ba pelo ya hao. Ke ka hona wena ha o etsa dithoriso tseo tsa hao, ha o kgutlela ho Modimo ho mo leboha, o mo rorisa, ho utlwahala ka hare ho botebo ba pelo ba hao, o kgutlela ho yena o ntso mo jwetsa hore Modimo o ske be wa ba wa ntumella ka lebala seo o nketseditseng sona. Re bona dikereke tse ntse di phahama tsa matsatsi a kajeno, tse lekang hore di rotloetse batho hore ebe batho ba batlang dikatleho, empa rona ha re a sheba katleho ho ya ka moo katleho ya lefatshe e leng ka teng. Ke ka hona nna ngwaneso ke reng ho wena, lentswe la Modimo le ya o hloka, mme le batla hore ka mehla le matsatsi ohle o nne o phele o tseba hore ho na le karolo e nngwe ya bophelo ba hao eo o tla tshwanela hore o arohane le yona hore o tle o etse thato ya Modimo. Modimo o ske be wa ba wa ntumella hore ke lebale seo o nketseditseng sona. Ho ba bohlokwa ngwaneso hore ke tle ke kene ka hare le ho bana ba Modimo, hore ke tle ke tsebe seo e leng thato ya Modimo, ke tle ke tsamaye ka ditaelo le ditshepiso tsa Modimo. Hopola hore bana bana ba Modimo ka nako eng ba ne ba bolotswa, ba ne ba feta bohlokong. Mme nako eo ba fetang bohlokong, ho no na le matsatsi e le hore ba ne ba tshwanetse ba ke ba dule e le bona feela. Mme hobane ke Modimo ya ba kentseng bohlokong, ke Modimo ya tla ba ntsha bohlokong. Ha e le Modimo ya o kentseng bothateng boo ho leng ho bona, ke Modimo ya tla o ntsha bothateng boo leng ho bona. Batho ba fetileng mathateng ba utlwisisa seo Modimo a se hlokang.
Ke ka hona ngwaneso ke o hopotsa hore le wena ha o le phuthehong, o le kerekeng, o keke wa hloka mmintshe kapa motho ya binisang ka pele hore a eme a o bolelle hore na o rorise Modimo jwang. O tla tseba hobane e tla be e tswa ka hare ho botebo ba pelo ba hao. O keke wa hloka moruti hore a o bolelle ka hore na Modimo ke Modimo ya jwang, hobane o tla bona le kamano le Modimo. Ho bohlokwa ngwaneso hore o hopole seo Modimo a o etseditseng sona. Ha Modimo a ile a o thusa, a o hlokomela nako o sa le ngwana ho fihlela boemong bo leng ho bona kajeno, ha o hloke batho ba bang hore ba o hopotse diketso tsa Modimo hobane o tla di tseba ka bomong ba hao. Hohle moo o leng teng, o tla phela o tsamaya mme o sheba seo Modimo a o etseditseng sona. O tla hopola hore ho no na le nako e le hore ka pele moo no ya teng ho no sa bonahale tsela, morao moo o no tswa teng o bona ho le lefifi, mme o bona moo o leng teng ekare ho boima, empa o tla hopola hore o so o tsamaile dikgato tse ka hore o fihle moo o leng teng. Ha hona le ya le mong bana beso ya tla hopotswa. Re tla ikgopolela rene ka bo rona hobane re tla be re buisana le Modimo hore hohle moo re tsamayang teng, nna o dula hore hopotsa ka mehla le matsatsi ohle Modimo ya ratehang hore na ke rona bo mang, re tsamaile jwang le wena. Hoseng hona ke rata ho buisana le o mong e le hore o bohlokong, e le hore o lebetse seo Modimo a mo etseditseng sona. Ke rata hore bana beso hoseng hona ha o tsoha, ho na le ba bang ba ne ba ratile ho tsoha le bona ba tloha boelana lentswe la Modimo mmoho le rona, empa ka tlasa mabaka a fapafapaneng ha ba fihla. Ho na le ba bang ba leng bohlokong nakong ya ha jwale, ba lahlehetswe ke bao ba ba ratang. Ke rata ho le hopotsa bana beso hore ho bohlokwa ho hopola seo Modimo a o etseditseng sona. Ho bohlokwa ho nna o bana le nako le motsotso wa ho dula mmoho le Modimo wa hao, o mo lebohele ho tsohle tsa o fetisitseng tsona, o mo lebohele ho tsohle tsa o etsetsang tsona. Ka nako enngwe ho boima bana beso, ba bang ba lone hore le tlo kena ka hare ho phutheho enana, le kgethe ho sebeletsa Modimo ka tsela eo le mo sebeletsang ka yona, ho ile wa etsa hore le lahlehelwe ke ba lelapa. Hore o nnehele Modimo tshebeletso ya nnete ka nako enngwe ho tla o etsa hore batho ba bue leshano ka wena, ho tla etsa hore batho ba tle ba o sotle. Ke a dumela hore ba bang ba lone le ka hare ho diphutheho moo le leng teng, ho a etsahala ka mehla le matsatsi bana beso hore le a sebiwa. Ho sena letho le lebe leo le entseng, empa ke rata ho hopotsa ngwaneso hore hohle moo o leng teng, ha o etsa thato ya Modimo, o keke wa fumana dintho di le bonolo ka mehla le matsatsi ohle. Ka nako enngwe ba tshehisa ka wena hore hoseng wena ekare o batla o etsa lerata haholo, o etse ekare o tseba Modimo ho feta ba bang, empa ke a o hopotsa hore ho bohlokwa ho tseba hore na hobaneng o na le lerata la hoseng ha le sabata se seng le se seng. Ke ka hobane wena wa tseba hore na Modimo o etseditseng. Nthuse hee hore ngwaneso le wena moo o leng teng o bane le monyetla le motsotso wa hore ka mehla le matsatsi ohle o nne o kgutle, o hopole, o nne o rorise Modimo hore na keng seo Modimo a o etseditseng sona. Hore ke tle ke kwale kapa ke fihla maphethelong a seo ke ne ke batla hore bana beso re se arolelane, ntumelle hee ke le kenye dibukeng ditemaneng tse pedinyana tse tharo tse leng hore ke batla mohlomong wena ha o dutse hae o ipalle tsona. Ya pele o tla e fumana bukeng ya Deuteronomy kgaolo ke ya 4, temana ke ya 9. Mme ha o ka tswela pele hona bukeng ya Deuteronomy kgaolo ya 6, temana ya 12, e re o hlokomele hore o ske wa lebala Morena, eo e le hore ke yena ya o ntshitseng ya kgepeta lefatsheng la bokgona. Temana ena e batla ho hopotsa fela hore ngwaneso ka mehla le matsatsi o nne o hopole Modimo wa hao, o hopole hore na o nkile kae mme o ho beile kae. Ke tswele pele hape ke re o ngole fatshe buka ya Deuteronomy hape kgaolo ke ya 8, temana ke ya 11 hape le yona e santsane fela e leka ho hatelletsa ntlha enana e le hore nna le wena ke leka hore re buisane ka yona hore Modimo o ske wa re dumella le ka mehla le matsatsi hore re lebale mesebetsi ya hao. Mme yona e re o hopole kapa o hlokomele hore o ske wa lebala Morena Modimo wa hao, mme o ske be wa hloleha ko ho boloka ditaelo tsa hae le melao ya hao e le hore ke yena ya o fileng yona. So ditaelo tsa Modimo ke hore Modimo o batla re tsamaye jwang, o re fa dikgato tseo re tshwanetseng re tsamaye ka tsona, o re fa ditaelo tsa hore na re tshwanetse re phele bophelo bo jwang. Mme ka hona ditemana tsena bana beso ke ne mpa ke lakatsa fela hore ha o ntse o tsamaya o hatela pele ka hare ho bophelo bao, hopola seo Modimo a o etseditseng sona.
hobane bongata ba rona re se re itlwaeditse ho lebala hore na ke eng seo Modimo a re etsetsang sona. E re ke kwale ka hore ngwaneso, ha o bana le pholo ka hare ho bophelo ba hao, moo o folang teng ho tla bana le mabadi a bontshang hore na o fetileng. O tshwana le motho ya tswang ntweng, mme o bonahala ka mabadi mmeleng monana hore na o fetile kae. Mme ka hona ha wa tshwanela ho kgathatseha haholo ha o bona mabadi ao, empa a tshwanetse e be sesupo sa hore moo o ile wa feta teng ho ne le bohloko, empa o fodile ka lebaka la Modimo. Hobane Modimo ha ile a o lematsa, ke Modimo ya o fodisang. Ho bohlokwa bana beso hore re ithute ho hopola seo Modimo a re etseditseng sona. Ho bohlokwa bana beso hore tsohle tseo re di etsang, re di etse ho ya ka thato ya Modimo. Ke a tseba bana beso hore ba bang re kena selemong sena se setjha, kapa re kene selemong se setjha sena ka tlasa mathata le maima a mangata. Empa re sa na le dikgwedinyana tse seng kae tsa ho qala selemo se setjha. Empa o so ikutlwa ekare selemo senana e tla ba selemo se boima haholo bakeng sa hao. Ke ka hona ke re ngwaneso, le ha o feta maemong a jwalo, tseba hore Modimo ha a fura le bana ba hao. Hopola hore le ka motsotso wa ho qetela moo e le hore Samson o ne a lla a fellwa ke matla, mme e le hore dira di nahana hore di ile tsa mohlola, o ile a hweletsa ho Modimo wa hae, mme Modimo wa mo araba. Mme ke ka hona ke re ngwaneso, le wena moo o leng teng nakong ya jwale, hopola moo Modimo a o latileng teng. Hopola moo Modimo a o behileng teng, mme o tshepe hore Modimo moo a o isang teng, o isa tulong e molemo. Ke ka hona ke re o ske wa kgathatseha le ha o ka ba etsahala eng kapa eng ka hare ho bophelo ba hao. Nna o dula hoseng ho hong le ho hong, bosiu le bo bong le bo bong pele o robala, kapa hoseng ha o tsoha, hore Modimo o ske be wa ba wa mfa monyetla wa hore ke lebale tseo nketseditseng tsona. Ne nka rata hore moo o leng teng, ha ele hore o na le ya dutseng haufi le wena, o nno o mo jwetse hore ke kopa hore Modimo a o hopotse ka mehla le matsatsi ohle hore o ske be wa lebala seo Modimo a o etseditseng sona. Le ha bophelo bo le boima, jwalo ka ha bana ba Israel Modimo a la ba fa ditaelo tsa hore kenang ka hare ho metsi. Seo se ne se bolela hore tumelo ya hlokahala ka nako enngwe, hore ka hare ho maemo le mathata re fetang ho ona, ha Modimo a re phahama, o tshwanetse ho phahama. Mme ka morao hore a ba jwetse hore ba kene ka hare ho noka ya Jorodane, o ile a ba bolella hore ka hare ho noka ena e omileng nka majwe, e le hore e tla ba sehopotso sa seo kileng ka le etsetsa sona. Mme le wena ke re ngwaneso, e bana le sehopotso ka hare ho bophelo ba hao, ba hore na Modimo o etseditseng. Mme ke feleletsa ka hore ka mora hore Modimo a ba fetise ho tsona tseo, ho na le tse leng o la tshwanela di etse ka hare ho maphelo a bana ba hae, e le hore ba tle ba amohele, ba tsebe hore na ke mang. Mme ke ka hona ke re o keke wa hloka hore moruti a tle a tlo o hopotsa hore na Modimo o etseditseng. Wena o tla tseba hore na kamano ya hao le Modimo keng. E se ka Modimo a ka tswela pele ho le baballa le ho le boloka, a le hlokomele ka mehla le matsatsi ohle, mme a nna a tswelle pele ho le hopotsa hore na re tswa kae, mme o re isa kae. Mme re tseba hantle hore moo a re isang teng ke bophelong bo sa feleng. E se ka Modimo a ka le baballa le boloka ka Jesu Kreste morena le mophodisi wa ka. Amen. Ntate le teng. Amen. Amen. Ka nnete Morena Modimo a bokwe. Re a leboha Ntate Sello ka thuto e matla eno. Ke tshepa hore o ntso nkutlwa. Eya ntate. Ahle re a leboha ntate ka thuto e matla eno e tobileng, ya ditaba tse hlakileng, tse utlwaetseng, di bile di totobetse. Mme se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlohonolofatsa moholo wa ka le bosebeletsi ba hao. Ka nako ena e re ha re tla kwala ko o memehe Ntate Sello, o tle o re tataise thapelong e kwalang. Alright ntate, ke a leboha. E se ka re ka inamisa dihlooho ha re tla kwala ka thapelo. Mmabaledi wa bophelo, senatla sa lehodimo, lebateng sena sa hao se halalelang, ho na le bana ba hao ba leng kutlong bohloko. Ho na le bana ba hao senatla sa lehodimo ba iphumanang ba le ka hare ho mathata. Mme maimeng ohle eo ba nang le ona senatla sa lehodimo, re re hobane ba kgethile hore ba o mamele, ha hore re tshwanetse re nke nako le motsotso wa hore re ke re phomole mesebetsing ya rone, mme re tle ka hare ho ntlo ya hao ya thapelo. E se ka utlwa dillo le dithapelo tsa bona senatla sa lehodimo, mme wa di arabela ho ya ka moo senatla sa lehodimo ba labalabelang ka teng. Re a tseba senatla sa lehodimo, re a o sitelwa ka mehla le matsatsi ohle,
empa re tswela pele ho nna re kopa, mme wa re araba ka mehla yohle. Hoseng hona ntate Msamo hao re a o hweletsa hape re le bana ba hao dikgutlong tse nne tsa lefatshe, re utlwa dithapelo tsa rene, re tshwarele bohle, mme mohlang o kgutlang ka maru a hao a lehodimo senatla sa lehodimo, o tlo se ka ba le a le mong wa rona ya tla ya tumelong. Mme thuto e re ithutileng yona ha e se ke ba le fela, empa e tle be thuto e le hore ya re aha, e re hopotsa tsohle tseo re etseditseng tsona. Tsena tsohle re di kopa re na le tuo le tshepo ya hore di se di phethahetse, ba di kopa ka lebitso le matla la Morena le mophodisi wa rona e leng Jesu Kreste. Amen. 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 Re a leboha ka nnete ntate Sello ka thapelo eo e re tlisitseng mo re kwalang. E re ke kgutlele ho wena hape mohi e motle, le wena ke o lebohe ka nako eo iphileng yona, eo dulang o ipha yona ka dinako tsohle, hore o tlo ba le rona, o tlo re mamela ha re ntse re ithuta ka Morena Modimo, ka tshepo ya hore re ntse re ba le kutlwisiso e betere, re ntse re ba le katamelo e kgolo ho Morena Modimo. Amen. Ka nako ena re ke tle ke lebohe le bana ba ntseng ke sebetsa le bona, moifo ona wa haeso o ka moraka ka mona, e leng ntate Seiso Mokediti, e leng ntate Moribele Thapa, le kgaitsedi ya rona mme Mmamojela Selebalo. Ke a le leboha bana beso, ya reng ho lona ho fihlela nako e tlang, ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, kwa lona ka mehla ke Thapelo a Letete, ke Letete la Mohale, haebe e tshwe kgotso.